Georges Desvalières, catalogue raisonné de l'œuvre complet, a été publié en 2015 par Somogy Éditions d'Art, sous la direction de Catherine Ambroselli de Bézère. Ce tirage, limité à 1000 exemplaires, comporte 3 volumes, avec dans le tome 1 la préface de M. Guy Cocheval et dans le tome 3 une postface accompagnée d'une vidéo de l'artiste Ange Leccia. Figure influente de la scène artistique de la fin du XIXe siècle et de la première moitié du XXe siècle, le peintre Georges Desvalières, né en 1861 et mort en 1950, est indépendant de toute école. Il a dédié sa vie à l'art et à ses pairs. Il a pour maître, puis ami, Gustave Moreau. Il œuvre pour la reconnaissance des artistes non académiques, les refusés des salons. Un séjour à Londres en 1903 libère son talent et le lance dans l'aventure du Salon d'automne, dont il est cofondateur et vice-président. Visionnaire et placeur incontesté, il devient l'oncle des fauves et le défenseur des cubistes. En 1904, sa rencontre avec Léon Blois est décisive dans son parcours d'homme et d'artiste. Après son retour à la foi chrétienne, il décide de renouveler l'art religieux, dominé alors par le style saint-sulpicien. La fondation des ateliers d'art sacré, avec Maurice Denis en 1919, est l'aboutissement de cette quête, renforcée par son expérience de la Première Guerre mondiale, vécue dans les tranchées de première ligne comme chef de bataillon sur le front des Vosges. Sa production personnelle de 1878 à 1950 témoigne de ses engagements. Georges Desvalières, peintre de l'âme, explore les secrets et les contradictions de l'humanité dans une vision moderne et universelle. L'ouvrage a été couronné par l'Académie des Beaux-Arts qui lui a décerné le prix Paul Marmottan le 16 novembre 2016. Dans les tempêtes de ma vie, ô ma Vierge, tu épouses les vagues qui me submergent. Tu comprends les dangers menaçant le monde. Tu calmes les flots menaçants lorsqu'ils grondent. Dans les tempêtes de ma vie, ô ma Vierge, tu épouses les vagues qui me submergent. Tu épouses les vagues qui me submergent. Tu épouses les vagues qui me submergent. Tu calmes les flots menaçants lorsqu'ils grondent. Mon âme agitée découvre ton étoile.
d'un vent favorable, tu pousses mes voiles. Ta main tient la barre vers les eaux tranquilles. Ta main tient la barre vers les eaux tranquilles pour mener à bon port mon cœur si fragile. Mon cœur si fragile. Marée descendante, notre peur se retire. Marée montante, ta douceur vient m'envahir. Marée descendante, notre peur se retire. Marée montante, ta douceur vient m'envahir. Marée descendante, marée montante. La lune, sous tes pas, produit le miracle. Mon âme, pour ton fils, devient tabernacle. La lune, sous tes pas, produit le miracle. Mon âme, étoile de la mer, étoile de la mer, montre-moi le chemin. Étoile de la mer, montre-moi le chemin. Montre-moi le chemin. Montre-moi le chemin. Étoile de la mer, montre-moi le chemin pour guérir mon prochain de ses amers chagrins. Étoile de la mer, montre-moi le chemin pour guérir mon prochain de ses amers chagrins. Étoile de la mer, montre-moi le chemin pour guérir mon prochain. Étoile de la mer, montre-moi le chemin pour guérir mon prochain de ses amers chagrins. Donne-moi les mots qui apaisent ses tourments. Guide la nacelle de son âme.